Election sitting itum sase. Election sitting itum sase. Election sitting itum sase. PGR VGR mati election koro. PGR VGR mati election koro. PGR VGR mati election koro. No election. No election. No election. No election. Election sitting itum sase. Election sitting itum sase. Election sitting itum sase. हमारे मांगे। हमारे मांगे। हमारे मांगे। Pini jutponpo, labangso amei pini dak Dongmukak along jongsi ingtontanglo, juttanglo pulote arnisi nini aphi puthot ilitum prekjam achatai along, prekjam ahavar along, prekjam ahithi alongsi padodamji, ladak Dena arong dak doji, Volongkom Aji along doji lapen prekjam lapuson achatai along pusi cheteran bom at Karbi Anglong kangpi atok anu abang pusi chetang-etpo. Tela nanglitum labangso kachesong along ko-an lo kachesong tang lapen te ko-an lo kachesongji lapen kepajutsi konat lo kachesong nangji? Laso kachesong abangke Karbi Anglong angkangpi konat ma rat nangkepha haladaksi dunpo. Konatsi non ladak ta ilitum la athe laso amei along ke laso kachesong amei ke lake anuttin si arpu dorep anuttin si lapusi dangrep raisi. Ladak ta prekjam achatai along hithi kedo kedo atum pen cheklok dang non Dongmukak along. Laso amei kechun ta, laso kachesong amei kechun ta, haladak komatne pu cherapji pensi pu methang chun ta. Lasi lasonsi non kedamtang ke Longkhom do-etlo. Pini Phuloni non arni kangsam non jutpon-ikpo. Lapen kedam Dongmukak along. Kedamtang Phuloni along arnisi do-iklo, laso aphrang Dongkamukam along dolo. Lasonsi Karbi Anglong atok anu si labangso kachesong pachetang-etpo non Hamren doji, Vothatlangso doji, lapen Phelangpi ta doji, Jirikindeng doji, lapu Hanjanglangso, Silonijan doji, Diphu doji, Dena arong doji, Volongkom doji, lasonsi prekjam achatai lapen hithi along abangke ahithi tin tame, lapen havar tin tame, laso abangke atum ke pachetang-etpo kedoji ke. Lapen detlo pulotangte Karbi Anglong along isi lapusonsi edon inut anuttin ta athe lake party ta chipupe, song ta chipupe, lake hamphang ta chipupe, dhorom ta chipupe apot halaso arni abangke erset rungset isi sunek isi kachesong hala kedoji, hala abangke itum la Karbi Anglong atok anu abang pachetang-et aphi abangsi halaso abangke itum kachesong denglang dengponpo jasemet abangke. Karbi Anglong CEM ke jongsi amuluk kachetong lote monit kachesong atum aphan phere duk ajoine si public, police aphan patheng-er lo, aron, raikom saiki atum aphan patheng-er lo, ta penang an chiningje do, laso aphuthak nangli pilo puji? Ahok lo tema jongsi akehai Tuliram Ronghang jongsi. Akehai Tuliram Ronghang jongsi lake nerat, ne arleng, ne monit, ne khei atumsi pini dak methang longri, ilum ereng keso ajoine longle phelang nangkethi ehem nangparu ajoine si pini itum kachesong lasi nerat aphan nangpasiksak si nangpasiksak pini pu ethe le ningje toban achok, ilitum nangketheng nangkechok abang klemdetji asi. Laso nangpatheng nangpachok, nangjar lele, nangkitur nangkesak hala kedamtang niphai throk arni kachesong. Halaso ahut kachesong, laso kachesong areng ahu keso ke lake ladak ke akehai Tuliram Ronghang abang kacherap ke kedung do, lapen alangli atoi ani kedokok ajoine si ilitum pini jasemet pet halaso areng ahu. So-arlo atum areng keso nang, sopinso atum areng keso nang, avi aphi kibu nang, mekri meklang pen kachesong nang, hele ke-ap nang, hele ambu kachedat pen ari kekang, ari amek kedo halaso nangdeng ta dolo si. Halaso abangke akehai Tuliram Ronghang abangsi jasemet pet abangke kacherap do abangsi nelitum jasemet ke pudam ingtung lapen anpar abang ta halaso areng ahu sodet pen ta alangli haladak rat aphan nangkachingki nangkachethan kopine mesen ason alam si nangningje tekang mo sadak lasi ame haladak ta kangri kangkrang pen bang rong sonsi theklonglo. Hadak kachingdoi pelai bilui kachejong kachetheng kachechok aphan abangsi kabor-i asonsi hadak abangke theklong, hala abangke itum ning duklo lapen halason abangke itum chechak un-e athe Karbi Anglong atum ke alangli ta neta Karbi pu chipubom, alangli ta neta Karbi, neta Ronghang pu neta inut Karbi pu chipubom lasi alanglitum ta jongsi Karbi pulotangte Karbi a-or atur ateng dunoi. Alanglitum ta jongsi Karbi pulote Karbi Anglong kosonsi keraikom ti ma halaso keraikom ti aphan keklem ti aphan alanglitum klemnoi, arjapnoi alanglitum klem. Halaso along abangke nelitum ta hor pidunji, choro dunji alanglitum, alanglitum aphan sitame non abangke Karbi ahutur asonsi klemlong, Karbi aphan kapanohok abidi si klemlong, Karbi alongle phelang jor-irong, Karbi atum akhei adat pen jor-irong asonsi mandetsi halaso abang chesong nangkoklo, lapen non ke rat ta ning punglo lasi non pini ladak la Dongmukak along pini kachesong pajutpon osame la nelitum kachesong la nini. Ilitum monit dopik nai pu chopha phe. Monit nangne apor joi kituman vangnoi athe laso abangke rat pen kangthur akachesong kali ra abangke kachesong mepme. Aphrang a-Karbi ason me kithu Karbi kalilo. Aphrang a-Karbi ason kachesong lote alomso karurur pa mepchok. lapen sangkok halaso Karbi kali, aphrang a-Karbi ason kaphere Karbi kali pu lapen laso kachesong ke mepme pu rat aphan kapaklang kapangdangji aphan tosi laso amei abangke jasemetpet kibi ponchot lapen laso along abangke mei along le nangdodunde, kachesong along le ladak nangdodunde, nangingdunde pusitame Karbi Anglong atok ano pen tovar komane kachehelat, komane beha keklem, komane auto kevek, komane kaprek tomtom kevek, komane limu lang kejor, komane han kachojor atum dak monit atum anuttin boreng varsai keklem atum dak pini ilitum kecho kejun ta minta joklot. Lang punon, ladak kecho kejun thesere punoi, halo helo isi akachesong. Lasi kenangsot apor pulo tangte anuttin abang pini arjap pet thurpet si doji, lake nelitum aning theklong athe Karbi atum ke kachesong ke kapatusi akachesong lo. Isi akhei along pulo tangte longle helo. Isi akhei pune longle helo athepi akesung nei athepi alam ta longle helo apotsi pini la longle ehem nangkephi ilitum aphan, ehem nangkephi, elongle nangkethi, eketheng ekechok, halaso angdeng an jongsi chingrum thekthelang pulo tangte Karbi atum ke la chingthur ta un-elo, lapen arjap thekthelo, lapen chesong abang ta avelo te hemprek kehang ke helopik alam, lapen anparta hemprek ke ilitum jakong si kehang chot. Non ehem nangkephi, nangketheng, nangkechok, nangketur, nangkesak, nangkangnek choi, nangpinrem, elongle nangkethi, halaso angdeng an chingrum thekthe pulo tangte lake Karbi atum lapuson thot katherak meme apor ke avelo. Non ta bang keche ke beso nangkangnek choilok, Karbi atum ke pherepik, Karbi atum ke sanglo, Karbi atum ke chesongselo, Karbi atum ke arjapdelo puloksi non ta nangkangnek choi nangchethan Karbi akhei aphan. Lasi non abang ke Karbi atum aning punglo, Karbi atum chematha theklo, neta inut Karbi, lapen party song dhorom abang kaprek along chipu nang sitame, longle khei along abang ke party song dhorom amen chipu nangne, neta Karbi, neta Inglong aso pu chepathesi anuttin vanglo, anuttin nangrap, anuttin nangarjaplo, lasi halaso along abang itum angthek kachesong angthek theklong abang ke ahoklo. Karbi Anglong Autonomous Council mate government aphan pressure ke dolo, lapen anpar abang ta isi keme nei angthek lapen ning jangsam nei angthek abang ke Karbi atum ning isi kedo bidi pen nangkarjapji alam sa party song dhorom chipu pepin pen isi khei longle aphan kachedan, longle aphan kacheraikom, hem kacheraikom halaso angdeng abang ke non Karbi atum abang ke nangbartanglo pu halaso angthek abang klardak pen ilitum abang longponlo. Lasi halaso abang ke akehai Tuliram Ronghang, akehai Amarsing Tisso lapen Team Karbi Anglong ta chesik noi, lapen phere pune tang ilitum phere noi, lapen kachereji pune chere melo. Athe non rat atum tangthek bomlo, komat abang si ahokpet ma, keklemji abang ma, keklemkle abang ma. Kachobailok, kachobai ta ington melo. Lapen klem un-e pune klemkle pu pukokoi, the nanglitum ke rat atum aphan kachobai pu ke rat atum ta lule, rat atum chini-etlo. Sir, rat la atum nangpangthek-etlo. La thesi nangarjudun la. La Tuliram Ronghang pu alam abang ke Guwahati High Court pen don 22 aphan ke stay order endetlo lasi atum pen don 18 atum aphan ke hala Guwahati High Court pen kopine kekhang chek san do ma. Lapuson jasemetpet abang ke lake rat aphan kapaluchot. Kedamtang eviction notice kipi, halata ahokpet eviction notice kipi pame kali. Halaso eviction notice kipi ta rat aphan kapaluji aphansi ni 15 kipi. Halaso ahut ta lake rat aphan kapalu ke bai aphan itum klemlo ke pu hala ke kapalu aphan chot. Lapen anparta eviction notice pidet pen, eviction notice pidet pen stay order don 22 atum si kelong chot, lapen hala ke ahokpet ke don 22 ta kali. Lapen stay order diya kha don 22 lo, lapen hala ke stay order ta jasemetpet kali. Karbi Anglong Autonomous Council atum kapangkri, Karbi Anglong Autonomous Council atum dak Team Karbi Anglong kachari atum eviction keklem kangtungte apotsi a-case ana kheipi along isi alam erset rungset Karbi atum hai-etlo pu anuttin adontin Karbi pu kachepate pen kachesong. Halaso atum aphan kejap along jasemetpet eviction klem nangji pu ardi kipipe pu neli pu abang ke, lapen keklem kangtungte pu abang ke halaso ahut High Court along case kedo ta Karbi Anglong Autonomous Council pen Standing Counsel aphan chethoidunde, advocate chethoidunde, hala advocate chethoidunde det apotsi alanglitum stay order ta kelonglo. Lapen stay order kelong ke don 22 vet, lapen hala anpar don 19 atum, 18, 19 atum dolang, halatum ke stay order lapuson thangnat ta ave. Lasi alanglitum aphan ke eviction klemji pune klem un tame hala abang ke klekpeng klejong, lapen alanglitum rat chari jongjong ale si political a-crisis kedo ke-un-edet apotsi alanglitum klemkledet. Lasi un-elo pulote nangchethan dakoi, thekthelo pulote nangchethan dakoi, kethek kethek atum ta do, lapen keklemji aning kehang atum do, mo ke alanglitum rai krim un ta un-e, rai krim pulote alanglitum siksa kamo Karbi Anglong along mo aman apeng avedet apotlo si alanglitum aphan laso abang si klardak pachini lapen anparta eviction keklem jongsi alanglitum non ko abang un-elang, apor en chetnang, law enforcement abang ta state government nangpipe pulote labang ta chok nelitum kroilo. Si ake-ong alam neli ahin pen ta kaningje unji akhai avelo. Don marli atum dak chiri 11,000 sose PGR alongle adang along mohet neli pinpurlo, angtan pen kevang akeche ladak 10,000 lekai armu ladak si dothiplo. Daksi ahem arit ingchoklong, biri bithung ingchoklong, katiki pen kechenglok, beha bepar hithi kulat ingchoklonglo, school college daksi ingchoklonglo, dak pen kethurji alam ke bang chethan letle do, daksi kepathirpo. Kepathirpo anchot kalilang, labangso adin pensi bang cheteran bomlo. Kacheteran labangso amei, kacheteran lapu-ansi kelelo, juhet neli pulo non ke Karbi Anglong Autonomous Council pulo tangte Karbi Anglong eplang kachariji labangso a-council lo, halabangso a-council alongsi, laso a-PGR, a-VGR alongle arlo pen inut ke anghoi kelongdun loklo, lake Pawan Kumar Rai lo. Lapen anpar akangtui anghoi ke, anpar ke pi athai avelo. Karbi Anglong eplang kachariji aphansi labangso anghoi pilo, halabangso anghoi si itum ke chipidetlo. Lasi chihek pen chethan damlo pulo tangte, laso a-PGR, VGR alongle along kedo atum aphan dak pen tharlele pulo tangte, mo arnisi ke laso a-PGR alongle arlo pensi CEM ta nangklangpo, labangso alongle arlo pensi mo arnisi MLA ta nangklangpo, dak pensi MP ta nangklangpo, lapusi Karbi Anglong eplang aphansi ilitum ke ahem damsi kengku patong ruire dan parke tovar ke avelo. Non ta chetheklonglo, Karbi Anglong arat pule pupe sita jasemet ke Kopili arat ke pini labangso a-PGR arlo pen nangkeplang, nangkeman, nangkephi a-Pawan Kumar Rai ahem atikup damsi pini ongdung a-Karbi arat atum akengku patongsi ason ason amung nangpikha puke chohang dam nangbomlo. Anpar ke angtan pen kevang akeche kebe atum aphan tame ilitum sar pu hang tung nang doma, akehai pu kehang tung nang doma, asakor kemanji aning kehang nang doma, hala abang charjurong na. Seta pirthe along ke bang pulo, kithi pen anparta bang asakor kedo helo kereng nonai pu. Kithi ke batai isi detji. Echethe kejut ke batai isi detji seta bang asakor keman ke lake arnivang lo kithi nai. Pini ta kithilo, penap ta kithilo, penapdik ta kithilo, arnivang lo kithi nai. Lasi bang asakor kedo, bang akengpak aber kedo pen anparte thilot abang memu pu bang achesong asongja po atum ningjelo. Ha India aber along bang areng kelong atum nangdongthip ahut, India aso atum kachesong ahut areng kelong atum aphan phlung nangji pu kachesong ahut ta lahelo kaningje ke bang akengpak aber kedo pente thilot memu pu. Lasi don atum rap atum pini dak Dongmukak ahithi along tame sit-in demonstration mate dak ingni phong pen akachesong ke lake ahir chipisakji aphan le dak kangni kali boiphit seta dak ingni lun pen kithi kulat tebok terai ala ase karjulong atum an pen dak dampi dampro labangso kachesong kethekponlong atum an ke aning chibi nangpo. Non kevangji prapjin pen ilitum edon inut, edon inut nangbarsi itum armu ke-ong pen kachesong nangji akenang dolo pu abang nanglitum ning chibi non. Lasi nelitum lason ingni phong pen kachesong along along pedobomlo. Mo la along along chetanglo pulo tangte rat ameipi kepha doji halaso ahut abangke nanglitum ta arnisi apor abangke sonsuri asai le choklem chodam pusitame halabangso arni abang chetongdun vekji pura nanglitum pini pen abangke ning chibipo pusi neli ning thelo. Labangso a-PGR, VGR alongle pen jongsi tharlele pulo tangte, mo heta pu-etlo, Ladak pensi akeso nangchanbomlo, akeso nangchanbom pen mo arnisi ke Karbi Anglong eplang mate tangphluppo, hala tangphlup arni an abang ke lake chesong nang pu chehang ke ale ta avelo, neliphan ke kachesong ta nanghang ta nangnelo. Athema chesong nang, chesong nang pu kachehang nang ke ilitum unchitji. Kachesong pen pachun unlang. Kachesong pen cheraikom unlang pu apor ahut si chehang nangji mo un-elo pu arni an abang ke ilitum kachehangji abang ke lake ale avelo. Ang achiklo si labangso alam hur nangchodutlo, hur kechodut athe abang ke lahelo. Phelangpi mate Kheroni tovar akok along amat KSA asongjapo atum aphan areng ahu pasolo, atehang pen apipi lithorlo. Halabangso arni pensi kachesong hur chodutlo, te ilitum chelakha dam nang. Thangthang achiklo pen kachesong, kachesong non pini arni an abang ke pini ke kopilo. Paipai achiklo ta lilo, non abang ke Chiti achiklo, non Phre achiklo nangkelithupo. Chiklo jon throk throksi an apor nangle-etlo, seta pini ta pini arni an ta Karbi Anglong Autonomous Council pen nelitum lapu-an lapu-an arni abang ke eviction aphan klemponpo pu pini arni an ta lamchak abang theklonglelang. Thang alam ta klardak longlelang. Non an ta pherangke atum pen arjuponlo pulo tangte chingvaibomlo, chingkibomlo, klemponpo, lapusonsi ningjeponbomlang. Lake hala preng kachehang asonlo, nelitum nangpipo, mo chiklo, mo arni, mo nangklang arui nangpipo, lapusonsi chakthap chakphru pensi arni pen apor abang ke padambomlo. Lasi non abang ke pini labangso kachesong achatai pen pini lethot tame Karbi Anglong Autonomous Council kacharipon a-CEM akehai Tuliram Ronghang pen kechenglok Team Karbi Anglong aphan pini klardak pen ilitum karju nangji ke lahelo, komantulo eviction keklempo. Komantulo katharlepo, arni lapen apor abang thanpeklardak nangpo, la thanpeklar thekthepik abang ke kachesong abang ke lake ilitum kesang thekthelo. Lahelo pini CEM akehai kachini nangji abang ke. Si don atum rap atum, ase kethe pen karjulong abangphu abangphi atum an, nanglitum tame ning chibiponpo lapen methang methang arong arup chedamlo pulo tangte labangso alam than pachinidampo pusi ning thelo. Non prapjin pen ilitum ahin pen rat ameipi kephaji do, lapen halabangso rat ameipi along abang ke edon inut chetongsi kachesong amepik arlap abang ke akenangsot pu abang ke nangtum ning chibipon-ikbom. Si pini Dongmukak along PGR VGR aphuthak nini ingni phrong pen akachesong along neli ahin pen lamthe pini kachipidun ke ponvetlo, mo along kaprek along chetongthu pen itum puthot lamthe chipithu nang, kardom.